Moien an wëllkomm op mengem Kanal vun Académie Culinaire. An dësem Video kommentéiert de Boris är Kommentaren. Ech hat a menger Sushi Community eng Fro gestallt an zwar ass et drëm gaangen, Gitt dir Sushi an de Supermarché kafen? Ech hat als Beispill de Cora an der Concorde ginn, well do nämlech en Asiat steet an hannert deem Stand, wou deen natierlech frësch de Sushi sur place mécht, an hannert deem Stand ass de Fëschstand vum Cora. Ech hunn dat am Fong ganz interessant fonnt, déi Associatioun, asiateschen Typ, Fëschstand am Hannergrond, also sees de der jo ganz kloer, déi Sushi déi do leien, kënnen nëmme frësch sinn. An ier ech iech elo mol meng Meenung dozou soen, kucke mer einfach mol wat dir zu dëser Fro gesot hutt. D'Angelique seet, Nee, ech duet ech hätt Sushi ni gären. Ech hunn et zweemol am Supermarché giess, eemol am Cactus an eemol am Delhaize an ech war einfach ni frou domadder. Mee do ass et awer Gott sei Dank eng Kéier an e Restaurant iesse gaangen an zëtterhim ass et absolut Fan. Fir mech hunn ech dee Kommentar eigentlech ganz krass fonnt, mee eigentlech och interessant, well et mierkt een, dass d'Leit sech soen, oh, iert ech vläit an e Restaurant ginn an ech iessen et herno net, ma vläit besser einfach an de Supermarché goen, du kriss do eng kleng Barquette, da schmaachs de dat, wann näischt ass, geis de ewech. D'Patricia seet hei zum Beispill, hatt keeft et och am Supermarché, mee hatt ass sech wuel bewosst, dass dat net dat selwecht ass. Dat selwecht wéi wat? Wéi an de Restauranten. Dozou kommen ech méi zum Schluss, well ech hunn nämlech nach eng ganz interessant Info kritt. Kucke mer elo mol nach e bësse weider. Wat seet d'Françoise? Jo, d'Françoise seet, hatt geet och an der Con an de Concorde, dat ass dann de Cora, mee dat ass ganz ok. Den Dutch seet, Ni, never, never, absolut ni. An dat wäert bei him och ni an d'Tut kommen. Voilà, den Ditch seet genau d'selwecht, negativ, ech ginn ni mäi Sushi an de Supermarché kafen. De Bruno hat e bësse méi Zäit gehat, huet och e bësse méi Text geschriwwen. Den Deleuze, net gutt. Cora Fates, ganz gutt, seet en do. Am Fong de Cactus, net gutt. Cora Concorde kann en net beurteelen, war nach ni do. Mee fir hien ass et kloer, dass et tatsächlech net dat selwecht ass wéi e Restaurant. Mee hie seet, et ass besser wéi a verschidden anere Restauranten. Mee do kann ech em just effektiv Jo dozou soen, well et gëtt vill Schrott gemat. Mee fir hien ass éischter de Sushi aus dem Supermarché eng Noutléisung. Den Alain seet hei, hien hätt schonn am Cora Féiz schonn Sushi kaf, mee dat wär awer nëmme wann e wierklech Loscht drop hat. De Félix seet, dass de Sushi aus dem Délice Belval frësch sur place gemat gëtt an zimlech gutt ass, wann een elo net déi lescht Packung ewechgeholl kritt. Fir mech heescht dat scho bal, dass do wierklech eng grouss Demande ass, oder si maachen der net esou vill Këschten, dat kann och gutt sinn. D'Mara seet zum Beispill, dass hatt am Auchan oft Sushi keeft an do geet hatt an de Sushi and More, well dat fir hatt dee beschten ass. Wat ech héieren hunn zum Sushi and More, dass déi eng Maschinn hunn an alleguerten déi Sushien net vun iergendengem Typ gemat ginn, mee einfach nëmmen an déi Maschinn drageknuppt gëtt, Räis gëtt drageknuppt an een de Fësch gëtt nach dobäi gemat an déi Maschinn mécht alles eleng. Ech hunn dat elo mol esou héieren. Ob dat wouer ass, misst ee mol eng Kéier kucke goen. Den Thierry seet, ni géif hien e Sushi an de Supermarché kafe goen. D'Chrissi, dat seet, dass et heiansdo Sushi an de Supermarché kafe geet, mee hatt ass sech am Fong bewosst, dass dat net dat selwecht ass. Hatt seet sech, dass dat selwecht wéi eng Tiefkühlpizza am Supermarché kafen. Du weess, dass net dat selwecht ass wéi am Restaurant, mee du mëss et awer, well s de einfach dee Moment Loscht drop hues. Ech gesinn, dass déi Meenung am Fong relativ oft elo hei erëmkënnt, dass d'Leit eigentlech soen, esou, ah ech hunn awer elo séier Loscht dodrobber. Hei, ech ginn dat an séier an de Supermarché kafen. Den Dutch, deen hätt gären analog Sushien. Keng Ahnung, wat hien domadder mengt, analog Sushien. Ok, firwat net? Da kënnt den Yves, dee seet, dass en de Cactus seng Sushie guer net gutt fënnt, dann den Délice guer net gutt an dann de Cora Fates, naja, mee ech mengen am Cora Fates, déi maachen déi Sushie net sur place, déi läit iergendwéi nëmmen do, mengen ech emol. Ech mengen, ech hunn do bis elo nach ni ee gesinn, deen do sur place Sushi mécht. Ah dach, do nieft dem Stand vum Fësch. Ech mengen do ass een, en Typ deen do e klenge Stand huet, ech si mer awer net sécher. Dann de Monoprix och, naja, de Monoprix hunn ech nach ni héieren, datt deen elo mol Sushi mécht. Ech mengen déi maachen et net sur place, déi hu vläit just déi Këschten do leien, ech hu keng Ahnung. Vläit wësst dir dat, wann een et vun der weess, dann schreift et mer wann ech gleeft an d'Kommentaren. Dann d'Jackie seet, ech hat elo mol Sushi um Auchan um Kierchbierg kaf, also och um Sushi and More, wat d'Mara am Fong gesot huet, an hatt huet dat ganz gutt fonnt, et war frësch zoubereet an et ass vill Auswahl ginn. Bei Tessy ass et och an den Auchan kafe gaangen, also och an de Sushi and More. An do hunn se, hatt seet och, dass se do e Stand hunn, wou se et frësch maachen. Mee hatt ass sech bewosst, dass et natierlech am Restaurant besser ass. Mee fir owes doheem ass et och fir hatt einfach mol eng Noutléisung. Sou, elo mol meng Meenung zu deem Ganzen. Ech hu mech do mol e bëssen schlau gemat an da sinn ech elo mol gewuer ginn, dass déi Leit, déi Asiaten, déi an de Supermarché wéi zum Beispill Delhaize oder de Concorde, déi do stinn, fir Sushi ze maachen, dass dat am Fong keng Employéë vum Supermarché sinn, mee dass dat sinn Externer, dat heescht, dat si Leit, déi iergendwou an engem Restaurant schaffen oder eben do carrément embauchéiert gi si vun deem Restaurant, fir an dem Supermarché all Dag frësch Sushien ze maachen. Heescht dat elo, dass déi Sushie elo besser sinn, well se elo net embauchéiert si vum Supermarché selwer? Ech weess et net. Wat och ganz komesch ass fir mech, wou ech einfach e komescht Gefill dovu kréien, dat ass, obwuel de Fësch dann am Hannergrond ass vun deem Sushi-Mann, ah, hunn ech awer iergendwéi d'Gefill, dass do iergendwéi awer getrickst gëtt. Ech soe mer ganz einfach, déi Këschten, déi do leien, ech weess net, geien déi déi owes ëmmer ewech, leien déi nach den Dag dono do oder mécht heen ëmmer erëm déi nei, ersetzt heen déi? Ganz éierlech, et weess een et net. Déi Këschten, déi leien do an et hëlt een se an et geet ee mol dovun aus, dass se einfach frësch sinn. Kloer soen d'Supermarchéen, nee, nee, dat déi sinn natierlech ëmmer frësch, den Datum steet drop. Jo, jo, jo. Mee ech hätt zum Beispill als éischte Reflex, net de Sushi an de Supermarché kafen ze goen, mee éischter iergend e Restaurant uruffen a soen, hei lauschter, ech hätt gären dat an dat an dat, ech hunn op denger Kaart dat gesinn, oder maache mer iergend eng Mixtur zesummen an dann kommen ech dat sichen à emporter an dann huelen ech dat mat heem. Mee dat ass eigentlech just meng Meenung, well ech d'Gefill hunn, dass d'Supermarchéen dat iergendwéi net kënnen. Déi maachen einfach nëmmen alles, déi stellen alles dohinner, well eben am Moment déi Demande do ass an déi wëllen och eben dann hire Client dat ginn. Fir mech stécht souwisou nach vill méi hannert dem Sushi maachen, vill méi Präzisioun, vill méi Kreativitéit an dat heien ass einfach nëmme basic. An ech kommen erëm op de Kommentar zeréck vum Bruno, deen am Fong seet, dass déi Präisser am Supermarché net wäit vum Restaurant ewech sinn. Da soen ech mer, wat soll dat dann? Ok, ma Sushi, ma schnelle Sushi, ma dann einfach basic, mee dann ma aner Präisser. Mee de muss jo net esou deier si wéi am Restaurant. Elo emol eng Fro un iech, Fënnt der, dass dat elo eppes ännert, andeems der elo wësst, dass dee Mann, deen do steet, elo net vum Supermarché embauchéiert ginn ass, mee vun engem externe Restaurant dohinner gesat ginn ass an deen Typ, soe mer mol, eigentlech dat richteg gutt kann? Schreift mer är Meenung ganz gären an d'Kommentaren. Hei niewendrun sinn nach puer aner Videoen wou der gäre kënnt uklicken, nach e bësse kënnt weider kucken. Déi selwecht Links hei niewendrun déi sinn och an der Videobeschreiwung. A wann der op dësem Kanal net abonnéiert sidd, net vergiessen, de Knäppchen ass direkt hei ënnendrënner, et ass gratis an da verpasst der och sécher näischt méi. Ech giff mech freeë fir en Daumen no uewen op dësem Video an ech soen iech Merci, bis geschwënn. Ciao!